I'm Gray Holmes, and we are playing Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4. As always, thank y'all for being here. Thanks for tuning in to ¡Primera ronda! ¡Que empiece! ¡Sí, vamos! ¡Nos vemos! ¿Te has visto eso? Tengo un as en la manga. Siempre estoy preparado. Esto va a estar. Sí, eres mi... ¿Cuánto tiempo? ¡Vine a ¡Nos vemos! ¡Vamos! ¡No me subestimes! Siempre estoy preparado. ¡Barrera! Bueno. Cuando te tengo. Listo y deseoso de empezar. Siempre estoy preparado. ¡Barrera perímetro! ¡No te escaparás! Listo y deseoso de empezar. ¡No te escaparás! ¡Sí! ¡Toma una paliza! ¡Nos vemos! ¡Adiós! ¡Qué fray! ¡Te tengo! ¡Allá voy! ¡Te destruiré! ¡Siempre estoy preparado! ¡Toma esto! Esto va a estar. ¡Adiós! ¡Tenemos un vencedor! ¡Segunda ronda! ¡Que empiece! ¡Vine a... ¡Sí! ¡Vamos! ¡Nos vemos! ¡Estilo de madera! ¡Yuchu prisión de 4 pilares! ¡Esto dolerá! Esto va a estar. ¿Cuánto tiempo, chico? ¡Ahí! ¡Siempre estoy preparado! ¡Te destruiré! Shuriken de viento en... Shuriken de viento. ¡Listo y deseoso! ¡Sí! ¡Parece que demasiado lejos! ¡Subestima el sensei! Shuriken de viento. Shuriken de viento. ¡Vamos! ¡Sí! ¡Vamos! ¡Nos vemos! ¡Lento! ¡Muy bien! ¡Listo y deseoso de empezar!
Solo esta vez. ¡Hasta luego! Siempre estoy preparado. También podría... ¡Escaparás! ¡Esto basta! Cuando... ¡De alma muerta! ¡Entendido! ¡Perímetro! Deseoso de empezar. ¡Cero! ¡Uno más! ¡Hasta luego! ¡Hazlo! ¡Adiós! ¡Eres mío! ¡Eres mío! Demasiado. ¡Eres mío! ¡Adiós! ¡Adiós! Siempre estoy preparado. ¡Allá voy! ¡Vine a... ¡Sí! ¡Tenemos un vencedor! Cuando... ¡Vine a ayudar! ¡Ronda final! ¡Que empiece! ¡Te tomé por sorpresa! Estoy deseoso de empezar. Lo siento, pero... ¡Es demasiado lento! ¡Esto basta! No sube. ¡Barrera! ¡Vamos! ¡Vamos! Sí, me ocuparé de esto. ¡Nos vemos! ¡Jutsu de alma muerta! ¡Vamos! Siempre estoy preparado. ¡Barrera! ¡Perímetro! ¡Cero! ¡Shuriken de viento! Deseoso de empezar. ¡Ahí! ¡Ella! Siempre estoy preparado. ¡No te escaparás! ¡Allá voy! ¡Allá voy! Jutsu de alma muerta. ¡Barrera! ¡Perímetro! ¡Aquí, muchacho! Bueno, cuando... ¡Esto basta! ¡Vencedor! GG. Ahora tengo que volver a la casa y empezar a calificar.
fuerza absoluta hace que cualquier ataque sea inútil. ¡Primera ronda! ¡Que empiece! ¡Vamos! ¡Solo muy del ¡Prepara! ¡Déjamelo! ¡Toma esto! ¡Descarga de Rasengan! ¡Uno más! ¡Hasta luego! ¡Vamos! Eso es todo. Listo y deseoso de empezar. ¡Esto basta! ¡Adiós! ¡Quieto! Eso es todo. Eres mío. Eres mío. ¡Adiós! ¡Esto basta! ¡Ya me ocupo! ¡Preparado! Listo y deseoso de empezar. ¡Mover de los ¡Tirón universal! Es inútil. Estilo de madera. Jutsu prisión de 4 pilares. No seré clemente contigo. Estilo de viento, ráfaga de arco. Estilo de viento, ráfaga de vacío. Ahora, vamos, Emma. Aquí, muchacho. Estilo de viento, ráfaga de vacío. ¡Vencedor! Es indestructible. Vamos. Puedo ir Déjamelo. cuando quiera. ¡Segunda ronda! ¡Que empiece! Eres mío. Estilo de viento, ráfaga de vacío. Muy bien. Buena suerte. Es que me idiota. Estilo de viento, ráfaga de vacío. Estilo de viento, ráfaga de vacío. Vamos. Termine. Buena suerte. Entonces, Eso es todo. no seré clemente contigo. ¡Vamos! ¡Quieto! Estilo de viento, ráfaga de ¡Esto basta! ¡Uno más! ¡Hasta luego! Estilo de madera. Buena ¡Uno suerte. más! ¡Hasta luego! idiota, idiota.
ronda! ¡Que empiece! Esto será explosivo. ¡Por aquí! Yo me encargo. Aquí. Entendido. Buena suerte. Aquí. Esto es más. Mi alma de resistencia a salir. Dejaré el será explosivo. Cuando quieras. Huele genial, ¿verdad? ¡Por aquí! Huele genial, ¿verdad? Toma esto. ¡Corte de abanico! Creo que voy a divertirme. ¡Entendido! Mi alma de resistencia. Esto será explosivo. Aquí mismo. ¡Sabiduría! Yo me encargo. Toma esto. Demasiado. Sí. Movimiento rápido. Aquí todo bien. Ya. Mi alma de Genial, resistencia a ¿verdad? salir. Toma esto. Toma esto. Al fin. Ya. Aquí mismo. Buena suerte. Es suficiente. Buena suerte. Por aquí todo bien. Hora de limpiar. Huele genial, ¿verdad? Toma. Mi alma de resistencia a salir. Al fin. Esto será explosivo. Cuando quieras. Buena suerte. Me encargo de ti. ¿Qué te parece esto? ¡Bien! ¡Ja! ¡Uah! Bien. ¡No irás allá! Así es suficiente. Yo me encargo. Entendido. Buena suerte. Toma esto. ¡Viva! ¡Adiós! Yo me encargo. Buena suerte. Así es suficiente. Al fin. Retro. ¡Adiós! Cuando quieras. Vamos, hermano. Así es suficiente. Por aquí todo bien. Muy divertido. Vamos, hermano. Mi alma de resistencia. Esto será explosivo. ¡Ja! ¡Mira! ¡Sabiduría! ¡Jutsu de rabia! ¡Oye! ¡Suplica! Cuando quieras. ¡Tenemos un vencedor! Por aquí todo bien. Me encargaré. Déjame ¡Segunda ronda! ¡Que empiece! ¡Está el enfermo! ¿Dónde llama? Mi alma de artista ansía salir. ¡Suplica! Esto será explosivo. ¡Tenemos un vencedor! Retrocede. Yo me encargo. ¡Ronda final! ¡Que empiece! Muy mal. Mi alma de artista ansía salir. Huele genial, ¿verdad? Aquí mismo. Esto será explosivo. Aquí mismo. Creo que voy a Buena suerte. ¿Estás bien? Cuando quieras. ¡Jutsu de rabia dispersa! Mi alma de artista ansía salir. Esto será explosivo. Aquí mismo. Voy a divertir. ¿Estás bien? Aquí mismo. Esto será explosivo. Cuando quieras.
Demasiado lento. Genial, ¿verdad? Esto será explosivo. ¡Corte de manito! Así es suficiente. ¿Intentas volverme loco? Hora de acabar con esto. Así es suficiente. ¿Al fin? Vamos, hermano. Yo me encargo. Aquí mismo. ¡Ya está! Esto será explosivo. ¡Aquí va! Creo que voy a tirar esto. Aquí mismo. ¡Movimiento rápido! ¡Ya! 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 ¡Movimiento rápido! ¡Por aquí todo! ¡Movimiento rápido! ¡Ya! Entendido. Mi arma de actividad. Esto será explosivo. Dejaré el resto en tus manos. Cuando quieras. Bien, allá voy. Oye. Esto será explosivo. Por aquí todo bien. Déjame luchar. Manos a la obra. ¡Qué situación más maravillosa! Cuando quieras. Bien. Aquí lo más. Aquí va. Allá voy. Déjame luchar. ¡Maldición! GG. Soy la perfección y solo me complace una victoria perfecta.
ronda! ¡Que empiece! ¡Ataque! ¡Vamos! ¡Puedo ganar! ¡Me voy! ¡Déjamelo a mí! Entonces ya está. Muy bien. Bien, lo que voy. ¡Vamos! ¡Primera ronda! ¡Que empiece! ¡Combo de ataque de la hoja! ¡Toma eso! ¡Toma eso! Ya esperé suficiente. ¡Hazme una señal! Estuvo cerca. ¡Toma eso! Esto será ¿Necesitas ayuda? Todavía no me toca. Ya esperé suficiente. ¡Toma eso! ¡Aquí va! ¿Necesitas ayuda? Idiota. ¡Toma eso! ¡Aquí va! Haciendo. ¡Toma ¡Guadaña! Aquí mismo. ¿Necesitas ayuda? No bajes la guardia. Esta es mi especialidad. ¡Amaterasu! Oye, ¡Amaterasu! allá voy. Esta es mi especialidad. ¡Tenemos un vencedor! Nació una obra de arte. Oye, ¡Segunda ronda! ¡Que empiece! Todavía no me toca. ¿Necesitas ayuda? toma eso. Toma eso. Toma eso. Esto está bien. Aquí mismo. Esto. Aquí mismo. ¿Necesitas ayuda? Aquí mismo. Aquí mismo. Esta es mi especialidad. Lo hiciste bien, pero... Adiós. No bajes la guardia. Aquí mismo. Adiós. No bajes la guardia. ¡Tenemos un vencedor! GG. Esa cara que pusiste era de lo más artística. Thank y'all for tuning into the stream.
Thank y'all for tuning in to the stream. ¡Primera ronda! ¡Que empiece! ¡Cuidado! Thank y'all for tuning in to the stream. Thank y'all for tuning in to the stream. ¡Primera ronda! ¡Que ¡Primera ronda! ¡Que empiece! Thanks for tuning in to the stream, y'all. ¡Primera ronda! ¡Que empiece! Muy lento. Me voy. ¡No te escaparás! Aquí mismo. Puedo ganar. Demasiado lento. Vamos. Dejaré el resto en tus manos. Estás ahí. Puedo hacerlo. ¿Me oyes? Tan frágil. Estilo de viento ráfaga de la ¡Largo!
Déjame luchar. Dejaré el resto en tus manos. Dejaré el resto en tus manos. Bajaste la guardia. Me voy. ¿A dónde? ¡Amaterasu! Ahora puedo hacer lo que oyes. Supongo que... Estilo de bien. Bajaste la guardia. Me voy. ¡Lárgate! ¡Puedo ganar! ¡Puedo ganar! ¡Tenemos un vencedor! Me voy. Podemos hacerlo. Thank y'all for tuning into the stream. Déjame luchar. ¡Segunda ronda! ¡Que empiece! ¡Empujón divino! ¡Puedo ganar! ¡No te escaparás! Termino. Supongo que puedo ser. Podemos hacerlo. Dejaré el resto en tus manos. ¡Empujón divino! Deja que me ocupe yo. ¡Puedo ganar! Estilo de bien. Esto es justicia. ¡Ya voy! ¡Puedo ganar! ¡Muy lento! ¡No te escaparás! Bien. No seas de Aquí estás ahí. Estoy aquí. Me voy. ¡Amaterasu! Muy lento. Es que ahora puedo ser. ¡Puedo ganar! Me voy. ¡Lárgate! Bien. ¡Amaterasu! ¡Tenemos un vencedor! GG. Thank y'all for No te tuning hagas into llamar the ninja stream. si tu fuerza se reduce a eso. ¡Primera ronda! ¡Que empiece! ¡Jutsu bola de fuego! ¡Allí! ¡No te escaparás! ¡Allí! ¡Jutsu bola de fuego! ¡Está infernal! ¡Allí! ¡Llama! ¡Control de llama! ¡Jutsu bola de fuego! ¡Listo para luchar! ¡Shuriken de ¡Hasta luego! ¡Estilo de
¡Quédate quieto! ¡Hasta nunca! ¡Me uniré a ti! ¡Quédate quieto! Retroceda. ¡Hasta nunca! Dejaré el resto en tus manos. ¡Allí! ¡Yo me ocupo! ¡Me uniré a ti! ¡Prueba esto! ¡Toma esto! ¡Cero! ¡Shuriken de viento! Dejaré el resto en tus manos. ¡Hasta nunca! ¡Cero! ¿Qué? ¡De roca pesada! Aquí. Vaya. Déjame. Cuenta conmigo. ¡Muy lento! ¡Tenemos un vencedor! Aquí. Estoy listo. ¡Amaterasu! ¡Segunda ronda! ¡Que empiece! ¡No te escaparás! ¡No te escaparás! ¡Mío! ¡Y! ¡Toma esto! ¡Toma esto! ¡Esto basta! ¡Estilo de tierra! Déjame luchar. ¡Estilo de tierra! ¡Estoy listo para luchar! ¡Estilo de tierra! Estoy listo. ¡Ahí estás! Aquí. ¡Ahí estás! ¡Tenemos un vencedor! ¡Hasta nunca! ¡Ronda final! ¡Que empiece! ¡No te escapas! ¡No te escapas! ¡No te escapas! ¡Allí! ¡Ahí está! ¡Allí! ¡Ahí está! ¡Allí! Estoy listo para luchar. Estoy listo. ¡Yo me ocupo! Dejaré el resto en tus manos. ¡Es inevitable! ¡Hasta luego! Retrocede. ¡Me uniré a ti! ¡Entrada dinámica! ¡Uno más! ¡Estilo de tierra! ¡De roca pesada! Vaya. Aquí. Vaya. Aquí. Estoy listo. ¡Entrada dinámica! ¡Jutsu bola de fuego! Aquí. Aquí. ¡Tenemos un vencedor! GG. Estoy solo. Cargaré todo el odio por mi cuenta.
ronda! ¡Que empiece! Fuera. ¡Te agarré! Fuera. ¡Esto debería bastar! ¡Esto debería bastar! Fuera. ¡No te vas a librar! ¡No te vas a... Error. Ya vas. ¡Te agarré! ¡No te vas a librar! ¡Allá fue! ¡Esto debería bastar! ¡Te agarré! Echaré una mano. Límpiate el ojo de pesar. ¡Por favor, no falles! ¡Estoy aquí! Puedes llamarla cuando quieras. ¡Te agarré! ¡No te vas a librar! ¡No te vas a librar! ¡Allá voy! ¡Ocúpate de mí! ¡Estilo de la... ¡Su monstruo de la... ¡Demasiado tarde! Esto es todo por el tiempo. ¡Demasiado ¿Dónde tarde! estaré ahí? Puedes llamarla cuando quieras. ¡Por favor, no falles! ¡Te agarré! Estilo de la... ¡Lo logré! ¿Cuánto tiempo, ¡No chico? te agarré! ¡No te vas a librar! ¡Muy! ¡No te es! Entendido. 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 Esto es todo por ahora. ¡Muy bien! Allá voy. ¡Terminé! ¡Tenemos un vencedor! ¡Segunda ronda! ¡Que empiece! Entendido. No subestimes a la Mizukage. ¡Estoy aquí! Aquí. Es una lástima, pero veré cómo te derrites. Allá voy. ¡Muy bien! Esto es todo por ahora. ¡Tengo! ¡Ah! ¡Ah! ¡Directo relampagueante! ¡Acabaré contigo! ¡Déjame! Puedes llamarme cuando quieras. ¡Oh, no! ¡Estoy aquí! ¿Cuánto tiempo, chico? Amigos. ¡Tenemos un vencedor! GG. Logré ganar. ¡Primera ronda! ¡Que empiece! Retrocedo. Ocúpate del resto. ¡Baila! ¡No escaparás!
Aquí no. Déjamelo. Dejaré el resto en tus manos. Déjamelo. Ocúpate del resto. Creo que no. Te has vuelto débil. Estoy aquí. No escaparás. Dejaré Dejaré el resto en tus manos. Ocúpate del resto. Considérame un muro. Sigue desde aquí, ¿ok? Vamos, prueba a utilizarme. Debería hacerlo. Toma esto. Estoy aquí. Considérame un muro. Sigue desde aquí, ¿ok? No escaparás. No ha terminado. Aquí eso es todo. Estoy aquí. Vamos, prueba a utilizarme. No escaparás. Qué mal. Ocúpate del resto. ¡Bien! ¡Tengo el máximo de poder!
sacred that doesn't hurt anymore. I'm not sure why it ever did. Not sure when the pain became flashback, became mid-laugh joke, conversation when I'm able to talk about it, how that doesn't hurt anymore. Spent too many hours in darkness, wishing it wouldn't hurt anymore. Wasn't sure the pain would ever end, that life would kiss me instead of kick me. Felt resolved to just accept the pain until I noticed it wasn't there anymore. Tears dried themselves or came for different reasons. Left behind the salty, the lemon sting of it, turned sunflowers sweet. Embracing the glow now, overwhelmed by the happiness of pain no more. That doesn't hurt anymore. Spent too many hours in darkness, not callous, but closure. Wishing it wouldn't hurt anymore. Controlled now. Easy to pick. Pick key. Pick up. Wasn't sure the pain would ever end. Slide easy like scabbard, scab like scarab. That life would kiss me instead of kick me. Shell my experiences sacred. Resolved to accept the pain until I noticed it wasn't there. That doesn't hurt anymore. I'm not sure why it ever did. Tears dried themselves. Not sure when the pain became flashback. Turned sunflowers sweet. Became mid laugh joke. Left behind the salty conversation, the lemon sting of it. When I am able to embrace the glow. Talk about it. Overwhelmed by how that doesn't hurt anymore. The happiness of pain no more. I didn't expect.
don't need no famous on this run. If they want my photo to be less light, let them know I'm right. Let them know I'm right, but your soul left. Egyptian, the way I go down the river. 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 Every moment I rebirth. It doesn't mean I'm happy with my form or understand my worth. I don't mean wrapped up in nets and grosses and commas. I mean the one I might have felt when I first experienced the world. So Egyptians, the way I flow down the river, time is an arrow and Artemis's quiver. Egyptian, the way I flow down the river, sometimes it's Ra or Apollo that delivers me back to where I started. So many loved ones dearly departed, and here I am floating down the river like Helen, so lazily I stand and shiver. Egyptian, the way I flow down the river. So many analogies to water I quiver. Egyptian, the way I flow down the river. Oh, so many relations I quiver. Egyptian, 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 Egyptian. Flow down the river.
And it feels right composing in an email, expecting to send CC to someone who will answer me and messages keep saving as drafts, laughing at myself, not getting punchlines. Alienation feels funny though, seems laughable to worry about. My bed feels comfortable, my healing feels comfortable, main charactering in my story feels comfortable, and not wanting anyone else's life feels comfortable. Being confused and excited feels comfortable. No one can tell you what power created me in more than arbitrary words, and reading terms of service wears on the eyes, which is a vague way of saying I've written this before, maybe been here before, been flesh before. Recycling? If I heard every story, would I be different? Recycling on the same highway as cars? Brains don't, according to science, see the world exactly the way it is. And you want to be nice, want to be what people have made mold for you, want straight answers to questions. I've been in so much pain. It was unexplainable. How do you become egotistic in an existence that precedes you, in a world that has all the easily understandable words to your story, knows your story as quick words, as we know them this way? Life is something I love. So much so I sign up first in the list before the poem is there. So much so I am the poem. There in whatever format makes me palatable. And fuck, there's so much I want to say. Is it me or the world I'm in? There's so much I want to say in general, possibly said by someone else, reminding someone of someone else, relate post, because my last words, but not my last thoughts, will probably be in my phone. Who am I to judge my mother, father, who make me relevant before the abbreviation, imagination, understanding of commonly said words, of comfortably offered expression? I'm spam mail, expected, discarded, but still a part of matter. And the more I talk about myself, the more bored I get with the meaning, more interested. And the funny part is, life isn't scary anymore. Told that skin is a target so long that I think I am marketplace to consume with what I have and what I don't. Family and I speak the same language, but I think we'll be in different afterlives. And I feel better when talking about what I can confirm, saying I over and over and over again. How does something become real?
Shedding the water of you. I mean, the pond of us. Memories unmuddled, the rain in our puddle. Tears cried over you. I still mean us. The neglect, the rust. I remember the first time we locked eyes across the room. I knew it would be trouble, but the current sped double, and that's why I currently don't speak to you. Drowned in breathing, the paradox we were seeking. Atlantis once sat above ground too. We weren't even sinking, so much as settling. Coordinates with opposite a compass rose, by any other name, and an aimless direction but a wanted one called the same. When shedding the water of you. In vain and vanity, the sea salt I let of you, the taste doesn't haunt me. I'm just pulling my memories too, of you. Toil and bubble, shedding the water of you. Distilling a journey into words, to be perused over and consumed. Shedding the water of you. The concept in question, the breath and by extension, the life I imagined with you. Watercolor paintings, but the free form is amazing until we washed our hands of that view. Shedding the water of you. I mean us, the neglect, rust, water shears stones away too. Atlantis once sat above ground too. We weren't even sinking so much as settling. An iceberg, elephant, our room. Coordinates irrelevant, compass roses by other names translate as aimless directions to you. I mean us. In vain and vanity, not a grave tragedy, just a watery recollection of you. I mean, us, the sea salt that I let of you. I mean, us, that turbulent trust, the current and rush. The waterfall sounds like a guillotine too. Love or lust, I'm not sure with us. I mean, you, shedding the water of you. The cover of the mini journal on my bed says, I am doing my best, and I revel at the grace hidden in 4 words, the allowance of life, circumstance, and lessons learned. So why do I ask myself, are you really? Where does this disembodied voice of doubt come from? This erasure of consideration, each word a gavel strike, all rhetorical question in the court of judgment, refusing to be sound blocked. And haven't I been the one asking my own questions, answering back echoes, collapsing possibility, ignoring impossibility except where it spells I'm possible? How long did it take to learn these spells? To overcast something other than failure? To forecast success even when meteorologists try breaking through my atmosphere? Cast off the yoke of disbelief and not be strangled by the implications in its wake? Remove all traces of aversion when mentions of affirmation and positivity arise. Let the bitter coating on each word become an acquired taste refashioned. Affirmations equals mantras. Positivity the equivalent of a glass half full. There's no place to get to if here isn't good enough. If good can't be acknowledged, if today is tomorrow's measurement, then let my moments be made most significant, timing most fortuitous. Mostly, allow me not to guess after myself. When intuition initially initialized signatures of the recognizable kind. Allow me to embrace the mind shift that enables me to write the words, I'm doing my best, and hear the echoed response, are you really? Fade away until the repetition of those words can no longer be made out. Allow me not to compete one against another, to see only friendly faces, to see my best reflected, magnified. To anticipate vibrations responding with assurance. Yes, you are, when I offer my actions as best to the higher self I am becoming. For the goal is not to best myself, simply to acknowledge my investment, better mint, better pill, now refreshing scent, lifelong investment, momentary suggestion. I am at my best becoming every single time. I think the room is spinning. I think my blood is thinning. Oh, this must be essential. I asked when this be ending. They said there is no end. You're learning forever.
guess that makes it better. Woke up yesterday a million times and I'm still on my way, trying to figure out which way to take. But if I make a way, does that mean I get to get it back when I'm here again? Game again, volume going up again. But pain don't make it different, just something I can figment into mosaics that I'm Brendan. They said what I'm Brandon to myself and I'm candid. Candy has the handed way cameo, cause cameos I make in my own life for sure. My own life, it's alright. It's so nice, I've been dreaming of it mostly. At night when I'm here I get schemes I had like years ago. A century, a thou, millennium, however go. I think the room is spinning. I think my blood is thinning. Oh, this must be a sign. I asked him to speak inside squares, circles. I've been inside squared circles. I guess that makes that circles that turn square inside. Yeah. Listen. Get off that bad vibe. We don't need that here. Saran Reynolds on instrumentals couldn't be that clear. How cool could a move be to be beneficial and catch a vibe? I sacrificed a lot of work, a lot of pain, a lot of time, and I'm tired. We don't stop, cause they don't stop, and they know. Unless, if they stop, then I'll stop and let go. Success, see me stopping, ain't no possible way beyond. In that folder, on the road, I shake. Time lives on. What you make of it is what you get from it, so don't take long. Fall and recover, and what you discover is you most strong. Then you would think, I know you think it took too damn long. But time is relative when legacy strong. On the pathway, don't lose your identity. So, all you desire is not a necessity. Plenty individuals who tend to complain, and after that won't do a damn thing, expecting to change. Fucking insane. I think the room is spinning. I think my blood is thinning. Oh, this must be a sign. I asked when this be ending. They said there is no end. You want me for? I guess that makes better. I think the room is spinning. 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 .542s and a 46. What does that mean? Who cares? It's lit. 542s and a 46. What does that mean? Who cares? It's lit. 542s and a 46. What does that mean? Who cares? It's lit. 542s and 246. Hey, what does that mean? Nobody cares. It's lit for 542s and 246. Hey, what does that mean? Nobody cares. It's lit. 542s, 246. What does that mean? Nobody cares. 42, 42, 246, 525.
5, 5, 5, 2, 2, 2, 5, 2, 4, 5, 2, 2, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 2, 2, 5, 2, 2, 5, 2, 2, 5, 5, 5, 2, 2, 5, 2, 2, 5, 2, 5, 5, 5, I'll be back, okay? See how she did down there. Ooh, look at all that hair behind there. Behind that crate. Realize all that was back there. I'll be calling. I'll be back. Calm at that. Would be a fact Cool. Every day, I write a happy poem. Pearls of laughter rolling on panes of fire-blasted sand. All of time is a construct here. It has become pulse, spiderweb cracking as it moves forward as construed towards a future presented as past once you reach it every day. I write a happy poem because time capsules are corny, but the cute kind of corny that keeps you from letting life encapsulate you, and ain't life the time capsule? Reminding you that time zones, time signatures, and time only applies to you, and haven't I figured out a tempo? Shook off jet lag, saved daylight in the vastness of my mind because time doesn't seem to respect my space. Moves me through years like montage, all the music sounding like cacophonies of melancholy and symphonies of acceptable and acceptance, turntable mixed, tables like spoons, sprinkling a bit of that fani and that fani, so I write happy poems. Because there are things I want to be for me and just for me, because people will fit you into a narrative, like Earth fits you into gravitational pull, thinking that seeing someone and knowing someone is the same knowledge, so I burn a happy poem a day, recording the truth of me I'm still defining into atmosphere, so atmospheres were atmospheres rolling on panes of fire-blasted sand, and isn't that life? A journal entry, Wikipedia page preface, words to scroll over in third person while the person is living those words in first person, and isn't time a wheel that will crush you if you don't move? Gem dropping,
also known as mining, diamonds from the rough given to you by this world. That's what we do here. Sometimes, though, it just feels like finger cramping, cramming ink onto a page or eating up data on a device or making a bubble for organized thoughts and the sensory overload that is breathing, using words you didn't make to express opinions that are yours. Keep writing, though. Eating data, breathing, because relatable beings don't know you exist yet and they'll want to. Exist in those intersections where agreement is currency, current and currently the only thing keeping them alive. And maybe you don't want to be related to. See that as a weakness of sorts. And I can relate to that. I haven't exactly found a point to all this yet, but practice makes perfect, so perfect must be practice. And I've written a happy poem every day. And that is truly one of the greatest joys I think I will ever know. I've been fine, skyscraper high. If I don't, then it's still skies that I'm scraping by. So not scraping by, but change in my pocket. Not Obama, but Hussein. If who rain, if's the rocket. I meant hurricane. Sorry if the cane isn't socket, but I plug it back in and electricity will rock it. So it's amp, so it's guitar, so it's me on a bar. It's a note that I raise, and I feel like if I pay, then I will stay today for pays the rate. If pays a rate, then I'm okay. I raise a day to raise a village anyway. Oh, anyway, I take it still a pass. So if I walk it, then it branches out like it should, and I laugh. Oh, gasp! If I don't get it back, it's still lost air. But going to somebody else, 'cause you know how recycling works in hair. All in my hair, but I think about if it were dairy, then it would probably be pasteurized. I don't need all of this, but I realized that if I did, that would be nice. Ooh, nice, like NICE. If I take it off and make it Napoleon Dynamite E. Dynamite E equals MC square, but I'm fine, 'cause all the matter I have matters hair. So too many analogies about past and present, but present myself another future is so evident. I'm not in Atlanta, I'm not future, but at the same damn time, I'm like 3 stacks and an Andre in the same damn line. Yeah. That was dope. That was a dope beat you just put on, yeah. I use the different words apparently. The frequency is stored in intent, not actually in the, tent of. So I had to build a different one. They said I probably should not store this, but if the smoke is rising out of the catacomb of the, catacomb that I've set up, isn't that a square, the corner of my world that I should check when I am getting back near? They said, nah, not here. The blocks are, appearing, but not the R of revolution. They don't roll, they're more of the substitution of the grid system. We like those with the diamond point. If you could anoint us with a better, understanding of those that be a joint, like a, shoulder and a, arm muscle, kneecap, bone cap, the thing that they talk about, the polar cap. I guess that'd be the polar opposite of that, but I didn't lay it. When it was a layer, I tried to layer it and figure out if it was the Bat Cave. I'm afraid the Alfredo wasn't served by Alfred that day, but it wasn't even Fred Flintstones, so they probably should have read. He had those two, and he probably should have read. That's Barney. Why would you even want to put me in this barn if I didn't want the straw? I was looking for that kicking out the mat. All didn't want to break the camel's back, so I said I would leave. They didn't want to laugh, so I read myself into a what's that, a lackadaisical, feeling like I'm praising myself as appraisal. Though I'm not rolling off the ladder, being devalued by the fact that I roll around you. So I guess my gravitational pull field feels kinda real, that's real. And I'm chilling with Ted, we're not generic, I guess I know. But what's good with ghosts? Going here like gas to ghost. Nah, that'd be Adult Swim. Had to get out the water with them. Stuck to me though, like the idea of. Never got lost in the idea of hugs or the dove. Branch was nice, but not on that like a Nordic night. That would be for no hammer in sight. Thunder and lightning, I might add. My bad. Didn't get mad. Ooh, which I. Yes, C word. This is gonna wind up. From the moon to the stars,
From the moon to the stars, made of some hydrogen atoms like yesterday. 94, the birthday. Wondering what I'm gonna do with them atoms I got. I don't know, but I wonder a lot. From the moon to the stars. I remember when you said, keep the tent down low. Temperature is getting past the point of being cold. Oh, freezing. No streaming. Service, I wonder often if we're changing up. But we dip back under. Never to be torn asunder. Our blunders turn into wonders. I think I love you. I think it's true that life has been so interesting, but I'm finding it really cool. And I would do anything to stay up in suspension. Don't want to be suspended though, if you get what I'm saying. But from the moon to the stars, a planetary colony of where we are, of where I are, of what we are, of shooting stars. From the moon to the stars, by the lights of galaxies next to us. Somewhere from the moon to the stars, to the stars. I'll be leaving today. Rocket ship full of fuel. Suit is on. My life's a jewel. In my eyes, joyous. In my family's arms. I'll be in space soon. I'll be above all harm. From the moon to the stars. Somewhere out there, I'll find what they call the world aware. Somewhere from the moon to the stars, I'll see it through. It may take 1,000 years, but I'm coming back to you. Moon to the stars.